Aê Diê tơlơi hmâo mơnang jăk rai, hmâo tơlơi akŏ mơkra ti hrơi 21 mlan 12 anai. Sĭn kơčưm dơ̆ng mơ̆ng 10 mông. Sĭn alum hưn thâo kơ jih jang hlăm tlâo boh ƀuôn. Ti Greensboro anai, ti anôk kâo dôk. Laih anŭn ti Raleigh, Charlotte, laih ti New Bern, laih ti anôk ti ih dôk. Sĭn tơdah ih hmâo mông, brơi ih rai sĭn mbĭt. Laih anŭn brơi tŭ trông kơ hrơi Khua Yang drơi Yêsu Krist trŭn ti lŏn ala anai. Anŭn jing tơlơi yôm kơ klei drơi đaŏ. Snăn yơh, năng ai ñu ti ala čar drơi pô, ñu hmâo tơlơi dleh dlan. Či phung đảng cộng sản, phung ngă công an, phung ngă xã, ñu amâo thâo săng ôh si arăng pia tơlơi đaŏ. Ñu dôk yua nao tơlơi đaŏ Phật, đaŏ yang sat, đaŏ kơ rup ti ñu mkra. Yua snăn ñu mkhư̆ ƀuôn sang drơi hlăm tơlơi kkuh mpŭ. Ñu mkhư̆ ƀuôn sang drơi hlăm hrơi Noel. Snăn mrâo anai kâo hmư̆ sa video phung Êđê drơi ngă công an anŭn. Ñu rai êmuh ƀuôn sang gơ̆, tơlơi digơ̆ trang trí, tơlơi digơ̆ mprăp miêt kơ hrơi Noel drơi srăng truh. Diñu ngă tơlơi dleh dlan. Diñu ngă lu mta tơlơi dleh, snăn diih kăp hmư̆ tơlơi diñu blŭ hŏ. Anŭn kâo brơi diih hmư̆. Anai yơh bằng chứng Yuăn mă djuai ana drơi Êđê drơi mơ̆n. Lŏ mdjiê hdơ̆ng Êđê drơi mơ̆n. Mă djuai ana Êđê drơi mơ̆n. Lŏ bi mluk djuai ana Êđê drơi mơ̆n. Djuai ana Đêga drơi đaŏ kơ Aê Diê. Đaŏ kơ Aê Diê. Amâo djơ̆ đaŏ kơ Hồ Chí Minh. Amâo djơ̆ đaŏ kơ Tổng thống Trump. Amâodah khua lŏn ala anai ôh. Đaŏ kơ Yang. Jih jang drơi thâo Yang. Yang sat ñu hmâo yang mơ̆n. Ƀiădah yang amâo sĭt. Snăn tơ anai kâo brơi ih hmư̆ ƀiă video. Anai mơ̆ ƀĕ kơ mơnuih ôh, mơ̆ ƀĕ kơ Aê Diê, ai, mơ̆ ƀĕ mơ̆ ƀuôn sang kơ blŭ. Dah ih čang ngă, ih ngă yơh. Mơ̆ mâo tơlơi anŭn ôh, dah ih tìm hiểu, tìm hiểu yơh, ƀôdah lah mơ̆ ƀĕ kơ Aê Diê, mơ̆ kkuh mpŭ Aê Diê. Anai mơ̆ jak čum ƀuôn phung ƀuôn sang Aê Diê. Mơ̆ ƀĕ kơ anai. Mơ̆ ƀĕ kơ mơnuih ôh. Mơ̆ yơh. Dah ih hmư̆, arăng báo chính quyền, arăng ngă soh. Phung Êđê anai mơ̆ mâo đaŏ ôh. Mơ̆ sai luật pháp, mơ̆ ngă sai. Mơ̆ thâo sai luật pháp. Mơ̆ dah mơ̆ phản động hă, mơ̆ dah sĭt kơ ih laĭ snăn. Ƀă. Rai bắt buộc ƀuôn sang. Rai mgô̆ ƀuôn sang. Mơ̆ djơ̆ mơ̆ng quyền nhà nước ôh. Mơ̆ yơh. Arăng mtô tơlơi tơ blŭ, arăng mơ̆ mâo mtô tơlơi lăn anai lăn adih ôh, mơ̆ mâo tơlơi snei snăn ôh. Mơ̆ yơh ƀuôn sang kơ blŭ. Yuăn ti ñu pô ñu mă rai ôh. Ñu brơi djuai ana ih pô rai, ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ lŏ kơ ia, lŏ kơ nao ƀuôn jăk Aê Diê, mơ̆ lŏ nao kơ ủy ban ih lŏ, mơ̆ lŏ mă ia, mă mă răm ar. Mơ̆ nao ƀuôn jăk Aê Diê, mơ̆ dah mơ̆ nao war pui, mơ̆ kơ ủy ban ih lŏ, mơ̆ hă, mơ̆ dah. Ih ƀuh mơ̆. Ăn lĕ mơ̆ ƀing, mơ̆ ƀing pơk sang anai snăn hăn. Ăn tơ, ăn tơ, tơ yua ih gơ̆. Mơi hă? Tơgơ̆ lĕ lăn ala tơgơ̆. Về luật chung tôn giáo, brơi ŏng thâo săng. Nha, brơi ŏng thâo săng. Brơi tơ ngă, tín ngưỡng. Lĕ ñu dŏ tơnap. Ơi Adai tơnap hĭn. Anŭn kơnơ̆ng kâo hmư̆, kâo brơi tơ hmư̆ lŏm tơm anŭn. Tơ hmư̆ laih, tơlơi phung cộng sản. Ñu djui ană drơi pô. Ñu mơ̆ hmâo hơdră, hơdră mơgal, mơgang ƀôn sang tơ ñu pô. Nge wĭ amĭ ama tơ ñu, ñu kăn mơgang lĕ. Tơ ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi soh djui ană Đêga tơ. Tơlơi ih mơgal, tơlơi ih mơgang, ih bảo vệ ƀôn sang ih. Ih mblang brơi kơ phung công an. Ih mblang brơi kơ phung huyện, phung xã, phung Hồ Chí Minh. Djui ană hmei đaŏ. Mơ̆ djơ̆ đaŏ kơ mơnuih ôh. Tơ ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah tơ ñu mơ̆ thâo săng ôh tơlơi đê, tơ ih blŭ tơlơi Yuan. Chúa là ai? Yêsu là ai? Brơi tơ ih mblang brơi tơ ñu snăn. Anŭn kơ êlâo kơ tơ ih nao kơ ƀôn sang kơ. Êlâo kơ tơ ih nao tơ pưk sang tơ kơ. Tơ kơ tơ prăp miêt hlăk hlê čang ngă Noel. Arăng pia Noel. Hrơi anŭn, hrơi Khua Yang Yêsu ñu trŭn tơ lŏn ala anai. Pia arăng amâo thâo chính xác ôh hrơi Khua Yang ñu hrơi tơ lŏn ala anai. Kơnơ̆ng arăng thâo mă yan ih ăt. Yua snăn jih jang lŏn čar, jih jang kơnuk kơna arăng mkra hlăm mlan 12 anai. Sĭt hrơi ñu amâo djơ̆ ôh. Pi tơ ih lĕ, phung tơ ih ngă bruă, tơ ih pioh mgang ƀôn sang. Yua mă, tơ ih bảo vệ ƀôn sang, yua mă. Amâo djơ̆ ôh, tơ ih mơ̆ mgang ƀôn sang ôh, tơ ih mgang đảng tơ ih anŭn. Đảng tơ ih anŭn yơh, myôm snăk ưn. Bi ih. Tơdah ih mơ̆ hmâo ôh amĭ ih, ama ih, aduôn ai ih hmâo mơ̆. Ih dưi jing đảng mơ̆ ih hrơi anai. Brơi ih mgang. Dŏ djơ̆. Dŏ tơ gơ̆ ngă amâo djơ̆ anŭn ih amâo dưi mgang ôh. Yua dah tơlơi gơ̆ đaŏ. Ih thâo Ơi Adai. Ƀiă ih huĭ kơ đảng ih lui ih. Ih huĭ amâo hmâo prăk ƀơ̆ng. Yua anŭn anai ih ngă amâo thâo ôh. Tơlơi đaŏ jih jang. Tơl tơ ih mduôn laih mơ̆ kâo ƀuh. Rup tơ ih. Ih thâo. Ơi Adai, Ơi Adai. Ƀiădah hlâo kơ đảng ih yua. Čang nao blŭ kơ ƀôn sang anai, mơ̆ ta čang nao blŭ kơ ƀôn sang adih. Brơi ih giải thích, brơi kơ kơnuk kơna anŭn thâo. Kơ Hồ Chí Minh thâo. Kơ Tô Lâm thâo. Tơlơi đaŏ djuai ana hmei amâo djơ̆ mrâo anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng 1000 thŭn, 1000 thŭn laih djuai ana hmei đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Ih plang brơi kơ ñu. Ih ka hriê ôh. Ih ka blah, ih ka dưi ôh. Djuai ana hmei đaŏ êlâo hĭn laih. Kơnuk kơna Thiệu ñu hmâo hyu sĕ ih anai ôh. Vi phạm anai, vi phạm adih. Tơ ih ngă bruă kơ kơnuk kơna. Mrô sa tơ ih bảo vệ đảng tơ ih. Mrô dua tơ ih bảo vệ ƀôn sang tơ ih. Tơ ih ngă soh hă? Amâodah tơ ih ngă amâo soh? Tơlơi phiăn drơi dôk ti anăp ƀôn sang. Drơi hmâo tơlơi phiăn msĕ snăn. Mơ̆ djơ̆ ôh sĕ asâo. Arăng tuč kơjăt kĕ đăm yơh. Arăng tuč kơjăt lun đăm yơh. Ƀu snăn ôh. Drơi phung mă bruă kơ ƀôn sang. Bảo vệ ƀôn sang. Mgang ƀôn sang. Tơdah ñu ngă soh sĭt, drơi hmâo luật, drơi hmâo tơlơi phiăn čih čua. Ƀu djơ̆ ôh mơ̆ hmâo luật. Anai arăng laĭ kơ kơnuk kơna cộng sản anai. Luật ti ih mă anai lĕ luật rừng. Ti ih ba ti ala dăp ngư. Ti ih ba lu đảng phái ti ih. Tŏ anŭn ti ih soh hăng ti anăp ƀut čar gum. Kơ čơnah kơ grăp thŭn ti ih thâo laih. Phung ngă công an, phung ngă asâo Hồ Chí Minh, ƀôn sang tơ mlan anai, tơ ñu prăp pre tơlơi mưn. Phung khua pô pơtô, pô pơtô ñu prăp pre tơlơi pơtô. Čang kơ jih jang ƀôn sang dưi thâo săng. Phung khua pô pơtô, pô pơtô ñu ngă bruă kơ Aê Diê. Ñu mơ̆ čang kơ sa čô mơngăt mơnuih luč ôh, wơ̆t mơngăt cộng sản kăn ñu čang luč lĕ, tơdah ti ih čang đaŏ. Ƀiădah tơlơi đaŏ mơ̆ mơ̆m gŏ ih ôh. Đe anai kăn ih bắt buộc phung đaŏ anŭn tui đảng ih lĕ. Snăn arăng mă bruă arăng pia ti ih phung khnâo, phung thâo. Bi anai lĕ ti ih ngă asâo Yuăn lĕ kơnơ̆ng ti ih ƀơ̆ng prăk đôč. Amĭ ti ih ăt ti ih mdjiê mơ̆. Ama ti ih ăt mdjiê mơ̆. Ngai wĭ mŏ anak ti ih anŭn ăt ti ih mdjiê mơ̆. Mơ̆ djơ̆ snăn ôh. Phung dôk ti anăp ƀôn sang mgang. Kơ lah phung dôk ti anăp anŭn yơh si mnư̆. Mnư̆ pioh mgang ƀôn sang. Pioh mgang ƀôn sang. Mnư̆. Mnư̆ anai pioh dơ̆ng ƀôn sang. Ƀu djơ̆ pioh pŏk ƀôn sang brơi mông hrơi kĕ ôh. Brơi mông hrơi mă ôh. Pia sĭn lĕ nuk drơi phŭn dô dih. Tơdah ih hmâo êmô kơbao lu, ŭn mnŭ lu, ih ngă war. Ih huĭ kơ mông mŭt kơ ma mă. Anŭn arăng pia phung kơnuk kơna, phung ling khan, ñu jing mnư̆ pioh mgang ƀôn sang. Bi hrơi anai, ti ih mơ̆ ngă msĕ snăn ôh. Ti ngă gao hnơ̆ng đe. Aê Diê srăng čuh ti ih. Kâo srăng laĭ snăn. Yua dah ti ih bi kơdơ̆ng hŏng Aê Diê. Ti ih lăng kơ phung đaŏ mơ̆ mơ̆ yôm. Ti ih lăng kơ mơnuih mơ̆ mơ̆ yôm. Aê Diê kăn lăng ti ih yôm lĕ. Aê Diê khăp kơ phung luă gŭ. Aê Diê khăp kơ phung đaŏ. Aê Diê amâo khăp ôh phung ti ih mơ̆ mơ̆ đaŏ. Aê Diê amâo mơ̆ khăp ôh phung cộng sản. Aê Diê khăp kơ phung êngiê mâo thâo mgang ƀôn sang ôh. Yua snăn jing ih phung tôm ngă lĕ công an, phung Êđê kơi. Mơ̆ djơ̆ Yuăn. Yuăn thâo tơlơi anŭn. Tơ arăng ih mơ̆ Yuăn, Yuăn lĕ mơi mơ̆ thâo ôh. Anai Êđê ñu lĕ ngă tơ̆ng tơ ñu pô. Dih ƀuh mơ̆. Yuăn ñu dŏ, Yuăn ñu dŏ dưi ngă. Yuăn laĭ ƀu djơ̆ hmơi ôh. Anai, Êđê dăng Êđê tơ ñu. Mai ñu ñu Êđê dăng tơ ñu. Yuăn pah ngăn. Êđê tơ djai yua. Tơlơi anŭn ti ih čang. Ti mơ̆ čang ôh djuai ana ti ih lar ngŭm. Ti mơ̆ čang ôh djuai ana ti ih mâo tơlơi khnâo tơlơi thâo. Ti čang kơ djuai ana ti ih rai, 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 rai. Tơlơi anŭn ti ih čang. Čen mơ̆ng anai kơ anăp. Ti ih tŏng ngă công an. Ti ih tŏng ngă xã. Jăk leh. Ƀôn sang mâo anŏ kơnang. Ƀiădah ti ih mgang kơ. Ƀu djơ̆ kơ mlač brơi ti ih mgang tơlơi soh ti gơ̆ ngă ôh. Ih mgang tơlơi djơ̆ ti gơ̆ ngă anŭn. Snăn arăng pia phung mă bruă dŏ ti anăp ƀôn sang. Sĭ sĭ kâo ƀu hmâo kơ ti ih. Kơnuk kơna sat ƀai. Chế độ cộng sản. Tô Lâm. Ti ih hmư̆ mơ̆ ti Hà Nội ti anai. Tô Lâm ơi, Đảng ơi. Laih anŭn. Ƀôn sang ti ih pô anŭn. Cướp đất, cướp đai, Tơ ƀôn sang dih ñu pô kăn lŏ mơ̆ tơlơi hơdip lơi mơ̆. Snăn hă arăng kŏ mjing đảng hă. Snăn hă arăng kŏ mjing kơnuk kơna hă. Ƀu djơ̆ msĕ snăn ôh. Arăng răng gang ƀôn sang arăng brơi mâo tơlơi hơdip mơta. Arăng răng gang ƀôn sang arăng brơi mâo tơlơi êngiê, tơlơi êđăp ênang, tơlơi jăk jĭn. Tơlơi anŭn arăng ngă. Anai arăng ngă snăn lĕ. Čang krư̆, čang djai, čang lun, čang ƀơ̆ng. Mgao snăk. Djuai Êđê drơi mgao. Yuan kơ mlŏ lač ơ Yuan. Lŏ thêm wơ̆t djuai ana drơi dơ̆ng lŏ mgao hĭn. Anŭn kâo hmư̆ video guah anai. Ƀu djơ̆ ôh. Digơ̆ dơ̆ng djai nao akâo mơ̆ng să hlâo. Ƀu djơ̆ ôh. Digơ̆ čang nao wơr pui nao akâo mơ̆ng să hlâo anŭn hă. Să huyện anŭn mâo tơlơi dưi hă. Công an anŭn mâo tơlơi dưi. Ti ih mâo mâo tơlơi dưi ôh. Tơlơi dưi mơ̆ng Aê Diê pô. Brơi diih răng kơ diih pô hŏ. Tơdah diih mâo hmư̆ ôh tơlơi ƀôn sang. Tơdah diih mâo gưt ôh tơlơi ƀôn sang. Brơi ƀôn sang blang brơi kơ diih ênuk Y-Nôê. Ƀôn sang mâo hmư̆ Y-Nôê ôh. Y-Nôê laĭ srăng mâo ia hơjan. Ñu laĭ Nôê luar. Ênuk anŭn kah mâo ia hơjan. Nôê laĭ drơi ngă kăm păn dŏ dlông čư̆ tĕ ƀô̆ diñu tlao. Laih Nôê mkra Aê Diê bi kơčah. Laih hơjan, ia kơbiă mơ̆ng lŏn, ia kơbiă mơ̆ng dlông. Si ngă, ñu nao tông ƀăng, Nôê pŏk mơ̆? No. Diih anai phung công an anai msĕ snăn. Mông anŭn gah mông lĕ. Mông anai ăt dŏ cơ hội kơ diih. Brơi diih mgang ƀôn sang diih bi čăk. Tơlơi ñu đaŏ kơ Aê Diê lui ñu đaŏ yơh. Bruă tơgơ̆. Ƀu djơ̆ lŏ mŭt să, ƀu djơ̆ lŏ mŭt huyện ôh. Djơ̆ lŏ mŭt công an ôh. Chính diih pô anŭn diih mâo thâo săng ôh tơlơi tơgơ̆ đaŏ. Kiăng nao hưn hăng diih hlâo, kiăng nao hmư̆ hăng diih hlâo. Tơdŏk quyền hành diih nao mă anŭn. Tơlơi êngiê kơ ƀôn sang, tơlơi đaŏ kơ ƀôn sang. Ƀiădah diih mgao snăk, mkhư̆ ƀôn sang. Brơi đaŏ kơ Bác Hồ, Bác Hồ mơ̆ djơ̆ yang ôh. Bác Hồ ñu nao wơr pui laih. Wơ̆t diih ăt ñu msĕ. Snăn tơlơi kâo mtă mtăn kơ ƀôn sang, ơ jih jang ƀôn sang tơdah diih hmư̆ video anai. Diih anăm hmư̆ ôh phung công an. Diih anăm hmư̆ ôh phung cộng sản. Kơlah tơlơi diih đaŏ anŭn djơ̆ laih. Tơlơi diih mă tŭ anŭn djơ̆ laih. Tơlơi ih ngă ƀaptem anŭn ñu djơ̆ laih. Yang Bơngăt Jăk ñu srăng dŏ hăng diih. Aê Diê pô ñu srăng mgang kơ bơngăt diih, wơ̆t kơ kơđeh diih. Brơi diih sŏng hưn anăn Khua Yang Yêsu. Brơi anăn Khua Yang Yêsu đuaĭ nao tar ƀar lŏn ala. Anŏ nao Hà Nội ñu thâo laih, ƀiă ñu pô khăng. Anŭn mơai ñu. Ƀiădah jih jang djuai ana drơi đăm hmư̆ asăp công an ôh. Ƀiădah tơlơi drơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Mi. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ Prăng. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ hlơi pô ôh, drơi đaŏ kơ Aê Diê. Anŭn bruă diih ngă anŭn yôm snăk ti anăp Aê Diê. Anŭn kâo čang rơmang ti hrơi Noel, anŭn Aê Diê srăng brơi kơ diih tơlơi êđăp ênang. Diih srăng tŭ drông kơ hrơi Noel. Čang rơmang Aê Diê srăng brơi kơ diih hlăm thŭn mrâo, tơlơi hơdip mrâo, brơi hmâo tơlơi bi mlih hlăm tơlơi đaŏ. Tơlơi hơđăp lui, brơi brơi diih bi khăp hơdăng diih, hơdăng ƀôn sang drơi, hơdăng găp djuai drơi, dŏ anŭn ñu jing jăk hĭn. Mtă kơ jih jang ƀôn sang, đăm brơi hmư̆ kơ phung công an. Đăm hmư̆ kơ phung chế độ cộng sản. Brơi diih hmư̆ Aê Diê. Brơi diih đaŏ laih anŭn gưt. Ƀu djơ̆ đaŏ gưt kơ mơnuih ôh. Đaŏ gưt kơ Aê Diê. Snăn kâo mơĭt săp sưn kơ diih. Kâo ƀuh jih jang tơlơi Yuan ngă, tơlơi Yuan pơrai, tơlơi Yuan djai diih. Ƀiădah ơ jih jang ƀuôn sang, brơi diih dŏ kơjăp hlăm tơlơi diih đaŏ. Brơi kơ diih hmâo tơlơi čang rơmang hlăm Khua Yang drơi Yêsu Krist. Snăn kâo bi mni kơ diih, kâo ƀu hmâo tơlơi blŭ lu ôh. Kâo čang rơmang Aê Diê srăng brơi kơ diih thŭn 2026 anai hmâo tơlơi đăp ênang, tơlơi suaih pral. Amen.